Wszyscy jesteśmy wezwani do tego, żeby żyć tak jak Chrystus. Jesteśmy chrześcijanami, czyli jesteśmy wezwani do tego, żeby żyć tak jak Chrystus. To nie jest tylko wezwanie, ale Bóg daje nam też do tego łaskę, żebyśmy tak żyli. I ta łaska w szczególny sposób przychodzi przez Maryję, bo Chrystus był pierwszym niewolnikiem Maryi. W tym kluczu, kiedy mówimy o niewoli miłości. On był cały jej oddany w Nazarecie przez 30 lat. On był w nią zasłuchany, on z nią żył. Ona najlepiej go znała od tej strony takiej życia codziennego. I to jest też przestrzeń, w którą Maryja chce nas wprowadzić. Poprzednio mówiliśmy o tym Kościele apostolskim, o tym życiu w cudach, w znakach, w uzdrowieniach. Ale chodzi o to, żebyśmy weszli głębiej w życie Jezusa. Nie tylko w znaki, ale w przeżywanie codzienności z Nim. Nie tylko w znaki, które są nadzwyczajne, ale w codzienność, która jest zwyczajna. Maryja uczy nas tego, żeby nie stracić z oczu Jezusa. Żeby mieć Go cały czas przed swoimi oczami. Żeby nic mi Go nie przysłoniło. Dlatego Maryja wyprasza nam łaskę czystości serc. Jezus mówił, błogosławieni czystego serca, albowiem oni Boga oglądać będą. Więc chodzi o to, żebyśmy w naszym życiu nie stracili z oczu Chrystusa. Święty Bonaventura mówił, że ten, kto zapuści korzenie w Maryi, ten się staje święty. Nie ma żadnego człowieka, który zawierzyłby Maryi i zbłądził. Im bardziej ktoś zawierzy Maryi, tym bardziej ona prowadzi go do Chrystusa. I kiedy oddajemy się w niewolę Maryi, to nasza codzienność staje się miejscem szczególnego życia z Jezusem. Ale też moje serce staje się jakby kolejnym miejscem, w którym Bóg ma przestrzeń na działanie w świecie. Ja Bogu udostępniam siebie, daję Mu konkretne miejsce do działania w świecie. Nie? Ale też godzę się na życie ukryte. Daję Bogu zgodę na to, że będą tylko rzeczy między mną i Nim, których inni mogą nie widzieć, których inni mogą nie rozumieć. I to niesamowicie buduje intymność z Bogiem. Mamy swoje sekrety, nie? O których nikt inny nie wie. Jako ksiądz zacząłem tego doświadczać w taki szczególny sposób, bo kiedy ksiądz kogoś spowiada, kiedy widzisz, że człowiek się nawraca, no to jest niesamowita radość, jak ktoś doświadcza Bożego przebaczenia, miłosierdzia w spowiedzi, nie? Ale z drugiej strony, kiedy ktoś się nie chce nawrócić, ktoś nie chce zrezygnować z grzechu, kiedy ktoś nie może przyjąć rozgrzeszenia, to jest dramat, gdzie się serce kraje, nie? I zauważyłem to jako ksiądz, że to są i radości, i smutki, o których nie mogę z nikim porozmawiać, bo obowiązuje mnie tajemnica spowiedzi. I mogę z tym tylko do Jezusa. I to są rzeczy, których nie widzi nikt inny, które są pomiędzy mną a Nim, a które bardzo budują jedność między nami. I wejście w codzienność razem z Maryją to jest wejście w życie ukryte. I to jest tak bardzo niezrozumiałe dla dzisiejszego świata, który chce, żeby każdy posiłek był sfotografowany i wrzucony na Instagrama, gdzie zawsze trzeba sobie zdjęcie zrobić, selfiaczka, żeby inni widzieli, gdzie jestem, z kim jestem, żeby się innym pochwalić. A tu jest wejście w taką przestrzeń życia, gdzie staje się tylko dla Boga i daje zgodę na to, że może mnie ktoś nie rozumieć, może ktoś nie widzieć moich dobrych intencji, ale Boże, Ty wiesz. I to bardzo koncentruje, to jest tak jak wiązka laserowa, która skupia się w jednym punkcie. Światło z latarki, ono ma jakiś tam kąt padania i oświetla większy teren, ale wiązka laserowa trafia w jeden punkt. I to jest takie skoncentrowanie jak wiązka laserowa na Bogu. Ty wiesz, Ty wszystko wiesz. Ja cały jestem Twój, nie? We wszystkim.
I wejście w taką codzienność z Bogiem to jest oddanie Jemu swojego ciała, swojej duszy, wszystkich moich dóbr materialnych, wszystkich moich talentów, wszystkich moich relacji, wszystkich też moich darów duchowych, wszystkich łask, które otrzymuję. Maryjo, to jest wszystko w Twoich rękach, nie? Dysponuj tym tak, jak chcesz. Tak jak Ty prowadziłeś życie ukryte, wprowadź mnie w Twoje życie ukryte, nie? Chcę być Twój cały we wszystkim. I wtedy w codzienności zaczyna oddychać się Maryją tak jak powietrzem. Zaczynasz w niej przebywać 24 godziny na dobę. I Twoje życie zaczyna się przemieniać. Zaczynasz doświadczać tego, czym jest zjednoczenie z Bogiem. Że jesteś z Bogiem we wszystkim. I w pewnym momencie nie będzie już widać, gdzie jesteś Ty, gdzie jest On. Nie? Święta Teresa mówiła, że to jest tak jak stopienie 2 kropli wosku. Nie? One się stapiają w jedno. I do takiego zjednoczenia chce nas doprowadzić Maryja. Słowo Boże mówi, że jesteśmy widowiskiem światu, aniołom i ludziom. Pomyśl o tym przez chwilę. Twoje serce jest pewnym widowiskiem. Wszyscy aniołowie patrzą na Twoje serce jako na scenę, na której działa Bóg w Twoim życiu. Każda Twoja myśl, każde drgnienie Twego serca ma olbrzymie znaczenie. Pan Jezus mówi do siostry Faustyny, że wsłuchuje się w bicie serca ludzi, czekając na to, kiedy zabije dla mnie. Pomyśl, każde drgnienie Twego serca, każde uderzenie Twego serca, każda Twoja myśl mają olbrzymie znaczenie dla Boga. Niezależnie od tego, czy ktoś inny to rozumie, czy ktoś to zobaczy. To jest coś, co jest między Tobą a Bogiem tylko. Więc przeżyj dzisiejszy dzień, będąc świadomym tych szczególnych momentów, każdego drgnienia Twojego serca, każdej Twojej myśli, wiedząc, że to ma bardzo dużą wartość dla Boga. W Twojej codzienności, która być może wydaje Ci się szara, ale w tym wszystkim możesz się łączyć z Bogiem, w Maryi. Tak jak ona przez 30 lat życia w Nazarecie. Przeżyj dzisiejszy dzień, będąc świadomym tego, że każde drgnienie Twojego serca i każda Twoja myśl jest dla Boga bardzo cenna i bardzo ważna. Bądź na bieżąco z naszymi materiałami. Tutaj zasubskrybujesz nasz kanał. Zapraszamy także do obejrzenia innych propozycji.